Nanka umuntu akinira ku buzima bw'umuryango wanje. Niwumvira ko nkinirako, nzoca ndakwica. Haina ingo. Uzi n'amakuru hajya mwahoberanye ijya nyuma, kuko ni namaze kumenya ko muguma mutelefona, niyo mpamvu namutegura igihano kimukwiriye. Wewe iki cyumba uzosubira kugisohokamo, ariko ugiye guhambara igihe abaragiye namaze kumugenera urupfu rukwiriye. Wewe urarindiriye ngaha, niyamara gupfa uzoca witegereza. Wow, welcome, my love. Papi, isire bikaze. Sheri, fungura. Gira iphone. Fungura ndagusavye. Ibi bintu barabibwira abagabo kweli? Murabibwira Katia wanje? Iyo uzi gutanga kiyana afise, uzobishobora kweli? Amahoro, meze neza. Odi. Oh. Ah. Kabisa nanye. Ninjire. Embonjira. Oh, baby. Karibu. Unana I don't want peace. Yo, baby. I want problems always. Yeah. Amahoro neza. Karibu. Karibu mama. Wewe, mama wewe unana surprise kweli. Surprise. Wewe. Karibu, karibu sheri. Narushe, narushe. Pole sana. Itugomba. Intumo nayo. Mama wewe niyo muci gusa no Ah, ino uri wanyu. Ko wampevye sheri nibiki. Numva nabwize. Oya nawe nukuri. Kumva agiye kugenda nafise imodoka birangora. None imodoka ibiri hehe? Imodoka urumva amabarabara mufise ngamwe gatunguru si meza. Sinarumvise amakuru muri uzeya. Fata basi ni moto. Oya, ndagiye burya. Ndagiye mu mushiye w'iterambere. Narumvise hariya mu bakuru n'icyo hariya mu gihugu hariya kwa perezida ko turabiganira bambwira yuko bagomba bacana amabarabara. Ah, ni byiza sha, yego nibyo. Baduca amara. Gusa iminsi yose uzuza urambona. Kandi ubu ntera surprise si byiza. Nayo nkuko ntera surprise cyangwa ngo. Umva shiri. Aya si byiza, kuna ndagukumbuye na jewe sha. Karibu prema, karibu gute no? Ndashimye neza kabisa ndashima. Wow, aha ni sawa sha. Yego. No meze neza. Turashima, tumeze neza, turashima nyene inkumbu gusa nyene nawe uratarisha kumpeba cyane. Nari mvuye kumesha agakoti bakamese neza kugira simaramara imbere y'abantu. Uraberewe nk'uko Ese uraberewe. nibyo. Mana, uberewe tuva kuntwara reka. Ibyo wanje. Muraberewe cyane. Urabizi, ibyo wanje kabiyoro. Akabiyoro. Cyane. Nakaguze. Ibijyanye rero kubi. Ntware ntware umva akamubisanzwe. Abantu hava kunyura neza cyane ibibazo banjye nayibonye byo. Bayita biyo. Byo. Mama ni None byo. wa musaza wawe ariye? Ah, ari ngaha, ari ngaha. We brother. Brother. Oh. Ngo hano hamwe tubashitisha, we kuko muri yonya ari biki? Ari ngaha. Brother. We brother. Oh, sister. Uramutse umushyitsi. Ndaje. Umushyitsi twara. Nitabye sister, umeze neza? Sawa, umeze neza. Natevye. Yego. Imeze gute rero ko mbona abashitsi ngaha? Namwe, umushyitsi wa ngaha anya wanje, chéri wanje, muramutse. Ah, umwe wambwira. Eh, mwana nyene, uramutse. Wambwiye ngo mwunganizi wa perezida. Eh, ni umwunganizi wa perezida, reka reka. Karibu perezida w'ishyirahamwe rya CDM hariya muri hano, ndabona hariya batera umuceri. Kuko we ntabwo waba umuperezida, ntabwo waba umukuru, nene umuntu w'ikuru n'uw'ikuru. Oh no! Badakana gusuzugurana. Ntabwo nyine namugaye. Agaciro afise. Ntabwo namugaye, mugabo nubwira ngo umuperezida batwara ishyirahamwe ry'umuceri wese umuperezida. Gute? Niko nakubwiye. Ah, karibu. Urabona iyo gaciro afise? Nubwo wagira gute nta kubopfa urose wewe. Ndabizi sha brother, perezida mwunganizi yambaye ikamba Uni mbiri. kama chéri, ihangane tuzi. Ihangane. Bimeze gute none? Ahubwo genda uraye icyo kintu, genda n'ikintu afata murabona. Urabona rero perezida ibintu byara umwunganizi wa perezida, nako mbabarire, umwunganizi wa perezida ibintu byarazinze, nawe akantu mu mpera kugira ngo nze kumuzanira. Korayo mwunganizi. Raba ikintu umuha sha chéri. Nze kubazanira kugira ngo unyaruke kandi urenze ko n'umucoro wanje Uyu. uri umwunganizi wa perezida. Chéri, je ntaconywa gusa ndamucorere gusa agende. Eh, mutorere, mutorere, mutorere ni kameze uyo. 1000. Eh, badara nakwiye igihumbi ni gito. Kirega imbehandagura iki isoda yonyene 1500 isoda imwe. Iki? Abanya bangura injugu zimwe z'abana je babwiye ko Siyanze kuri jugu. Wewe ibintu by'iwawe wewe. Oya, baba usuzugurana ngaho. Ihangane chéri, ihangane ni kameze brother wanje, ihangane ni kameze. Ni umusitari, wabona ameze gutya. Ah, amadrede ko Abantu ashyize. benshi bakunda kwishira birya bintu uko bameze. Eh, ni amadrede yashize kugira ngo Usanga umusani. gusa, inzoga Umuze yabuze umupande mu yamwishe. mutwe yapampaguritse. We sister, mama avuze ngo zambaga baziteye. Iviki, mana yanje we, genda hakungeza. Gira useka wewe, nta kintu ufise ngaho. Ese umushyitsi nawe uta wanika amenyo ngaho. Wihangane chéri, wihangane, wihangane. Wihangane vraiment, wihangane vraiment. Ihangane nakubwiye ko ari Sister, ibi kameze. byo mbona bindabigera sanga. Brother, mana yanje. Chéri, ihangane ndagusaba, ihangane. Chéri, ihangane, ihangane ndakwinginze wihangane. I don't want peace. I want problems always. Ihangane, chéri, ihangane. Ihangane. Yengera nikuburiye se kanje byamunaniye. Ariko brother, no kubwira n'indoro no kutima. Umwanda. Have. Ihangane ndagusaba. Brother, ni ukuri urakora. Nawe ndabigukora arindira. Wunganiza perezida. Have. Ntabwo wo kwicara ahantu nkabishyira. Ibyo ntibikogaba. Reka nikubure byakunaniye. Byakunaniye. Ubu nta kuba hazi umushyitsi. Sinarakubuye. Ashaka ikibazo ndamubaze. Ihangane ni kameze, ndakwinginze wihangane. Ihangane chéri. None nuzi ko nkunda, none wakwinginze. Sisi mu kino kuri bino. Oya vraiment. Jamani, ungiye cyashaka nkubu. Urya unya umucyoreye basinanaga ashaka akantu ko kunywa. Nari kuvuga. Umviriza, ashaka akantu ko kunywa nawe wacu wibwira ukamuha. Eh, ihangane ndagusubize n'ukuri nawe ntushavure ngo urenze. Yari kuvuga. Ihangane vraiment. Namara mvuze jewe. Eh, ihangane ndabizi urayafise mugabo ihangane, Sister, ihangane. ahantu je ngoma ndahakorope. Ariko brother nawe Ahantu ngoma reka ndahakorope. baza guha akantu basiga nawe Agaki. akantu ko kunywa. Na mitende. Hey. Mbere wanashima mbere ni umubosi. None n'umunsi ko mubosi aguma uzana amanyama ngaho wowe. Marega wambaye n'agashati keza. Mugabo ndashaka kumusaba ikintu kimwe. Ego. Genda nakukunda umwana genda hariya. Eh, aha ni sawa. Genda Sister, hariya. wewe umuntu wawe ni sawa. Ibintu byari byiza. Yo, babre! Babre! Oh, hariya mbere umuhanzi wa Trump cyangwa ni perezida w'igihugu cya Amerika? Eh, rero wabuce kumva ngo hariya genda. Oh, babre, ndagarutse. Ihangane. Ihangane. Hangane mumutore bitabihera. Hangane ngira ntagaruka. Shaka gushavura nukuri nawe waje kundamutsa tuyarage nawe kurashavura. Sawa sawa. Bimeze gute none biri muri perezidansi? Tumeze neza, turashima Uwiteka, turakora ariko biri mu Uruhe buzima. n'iki byose ni hati. Kati na perezida. Uragwaye. Shaka ndamutse wese ngabira agapira na mwekeye. None akana kiwa. Kandi ntutwinjire na pati na perezida ntutwinjire. Bada ntushavuze mu mutwe. Aha ni kwa makuru wawe. Ntutumagire ibisazi bada nukuri. Ni ukuri jya ngabira agapira vrema ngabira agapira Namwe sisa wewe Muhe basi muhe basi. Nuko gusa afite amakoti Nuko menshi. wihangane. Ufite amakoti menshi ndakuzi. Nuko gusa afite amakoti menshi. Ndabazi ni kuri mufite amakoti menshi. Twara wowe ukwe uzopfa uzokumara Ngo nzogura iyindi. Oya twari yaguhaye ko kuma kwa nikoti uzorigurisha uzoronka amafaranga menshi oya niyo mu perezida. Mwakoze visi perezida. Turihangane. Ashije no hasi no hakuma. Toka na mayaya ya kure. Yari mfite arahata. Nawe urafuha shene. Nani hano kuma ngori kingaje. None mufise menshi makoti. Mana yanje uzoyaronka yanjye. Nani ndamwida gwire kuje kumujinda no ngawe. Ihangane nakubwihangane tuza ndagusavye ihangane nikameze. Ntabwo mvuga inkuru nyene ibi. Oh, visi perezida. Nukuri kwima urangiye mu mutwe numwana wokurya. Sita je ndiko ndiramukita visi ndamukumbuye ndanamukumbuye. Yagutoragiza gute? Tuturate bebe. Ndagutanu ya nyuma gabasi kumenda ko basi bi. Yego ntacyo. Ndamutse mana. Reka mwebwe mwe tuba dukeneye. Kuvukana n'umusano. Ni ngende batushaka umviriza. Hariya. Aya nayo kuja mu kirori. Mugabo nta birato mfise. Nta birato mfise nuko. Bana dufise wewe. Waguca telefone bakumvikira ibindi. Ugaruke. Ntushavure pati na perezida, visi perezida. Mushikanje. Chere. Bobo wawe bari panaruka. Kino hakuma. Oya ndaki. Amanya yifise yose atware. Ibirato. Ikoti. Bobo uragiye. Uragiye. Ndababaye. Ndababaye. Aka gapira kuzana yanjye. Ndababaye. Aka gapira kuzana Kura. We visi perezida, visi perezida. Ibintu ukoze. Sasa none reka ndakubaze. Wamuzanira iki? Ubwiriza. Ibintu ukoze wewe. Genda hirye. Oya jya mubwira, genda mubwira. Soka. Iyi ni Agatsirikwa Ntigahere, ni filime iduhejeje kurabira hamwe ibyaranze igice ca gatanu. Tuja kurabira hamwe ibyaranze igice ca gatandatu. Ibi ni bimwe mu bikorwa dukora kugira ngo koko filime ibashe kugera kure. Hari abakunda kuvuga ngo none filime iri hehe none? Ariko kuyimenya nuko nyene uba wayibonye kandi ugashaka kumenya ngo ibyabandanije ni ibihe. Ibyo biboneka muri ca gihe twakoze iyi propaganda yacu yo kugira ngo mumashe kumenya filime kandi bashe kumenywa n'abantu benshi, kandi igikorwa kiriko kigenda neza, aho filime yacu y'Agatsirikwa Ntigahere igeze ku bantu bagera ku 116,000 kuri uno saha tuvugana. Bayiravye, abantu bamaze kuyiraba ku rubuga rwacu rwa BMT. Murakoze cyane kandi turabashimira kubandanya kudukurikirana no kudutera intege, filime zacu zikabasha kuboneka ko hari itandukaniro zitandukaniye ko n'abandi abariko barasohora filime mu Burundi n'abantu benshi, kuko bose bari ku bikorwa. Ariko murabye neza murabona ko hari itandukaniro rya BMT, mukaraba ko no kuyandi ma mezo ahingura filime urabona ko hari itandukaniro. Rero tubandanya gushima, tubandanya kubashimira, tubabwira ngo nimukomeze mutwiteho, Imana ibandanye kubagirira neza. Turabishima kandi turabikenguruka ukungene mutwitaho, ingene mubikora, uko muvyitaho, mukaraba filime zacu tukizishira ko mubandanya kutwitaho. Eka namwe nyene mwitaho ibinyamakuru byacu byo mu mbavu bibandanya kuvuga ku byerekeye filime yacu, mukabandanya kuvyitaho byose. Nuko tubandanya kubashimira ingene bikorwa n'ingene tuvyitwaramo n'ingene bavyitwaramwo abadushigikira canke abadufasha kumenyekanisha igikorwa. Turabona ko biriko bigenda neza kandi koko haraboneka itandukaniro rigaragaza kuba abantu benshi bayivuga ko abantu benshi bayikorera ko. Ibi bigatuma ibasha kumenywa n'abantu benshi. None iby'impanuro twakuye muri ino filme, twabandanije kubona ko hariho impanuro kandi zikwiye, ngo ingero y'icaha n'urupfu, ngo ingero ugerera ko mugenzawe nawe niyo uzogererwa ko. Ivyo babitubwira tubyita ibisanzwe, tukabibona nk'aho umenga ntaco bimaze, ariko ibi bintu mumenye ko ari wo muti uza kugusubirira mu kukuvura indwara watiye. Ni ijambo ry'Imana rirabandanya kuvuga ngo umuntu yimbura ivyo yabivye. Iyo wabivye urwanko, uzimbura urwanko. Iyo wabivye ubwicanyi, uzimbura ubwicanyi. Iyo wabivye urwanko, ugukorera nabi abandi, uzokwimbura ugukorerwa nabi n'abandi nawe, kuko hajya Imana yarabivuze, kandi ico yavuze ngo ntiyivuguruza koko no mu buzima busanzwe. Ariko koko twibaze, tumenye nyene ko ari integuro y'Imana. Nimba ushaka kubaho mu buzima bwiza, bana n'abandi neza. Uyu mukobwa nawe turabandanya kwibaza ngo none Chance ko azananye ubukozi bw'ikibi kwicana, yaba Chance canke Kado Ravere, mbega koko ninde azotsinda uwundi, ko bose tubazi ko ari abantu bategura? Uyu mukobwa we Chance ntavyo twari tumuzi ko, ariko Kado Ravere we turamuzi ko ataja atsindwa mu bintu vyo kugomba kwicana. Kandi mwibuke ko yari yatekereje, aravuga ngo jewe umugabo yigize ibyo ashatse, umugore nomuhebera uwo mukobwa, hama akamujana. Ariko aja guhanurwa n'uwo twita Mama Mireye wa Mireye iwacu, aramuhanura, amubwira ati oya, ntute ngo ute umugabo wawe, ariko rwanira urugo rwawe, icoba cose uruharanire, kuko nta mvu nimwe worusigira indaya ngo abe arizo zigwikorera. Ibi rero bo tubibona nk'aho umenga ni filime isanzwe, ariko biraboneka ko birimwo impanuro. We wa mugore we ugenda witwara mu ngeso zitari zo, ukitwara uko ushatse, ugendera mu manyama, twabonye n'uyu mukobwa Kado Ravera ariko aragira entraînement y'ingene yo kwakira umugabo neza kugira ngo amubone neza. Ariko ibi ntivyari bikwiye kuba kuri Kado, byari bikwiye kuba ku mugabo, kuko umugabo niwe afise amakosa. Ariko kubwo kwihangana k'umugore, aragira ati jewe mbwirizwa kwicisha bugufi, nkitwara bukebuke kugira ngo urugo rwanje rusubirane kandi rube neza, sinkeneye ko rusambuka. Aha iyo abundi mugore we yavuga ngo reka tuzikure, tubanze twerekane, canke reka nitekerere ivyanje, nitahire muhira. Kandi aho niwe yaba rusambuye, sigo rwaba rwisambuye, wa mugore akaba ashikiwe n'inabi, akaba ahuye n'ibibazo, kandi byose ari wabyiteye. None agatsirikwa ni gaheri partie ya gatandatu, turabona ko turindiriye kuraba mbega Kado Raveri na Chance ninde muntu azoza aruta uyundi, canke ninde azotsinda uyundi, kwaba abantu tubona ko umenga baragoye, canke umenga harimo akandi kantu kerekana ko bagiye kwicana. Ariko abandi bakabandanya kuvuga ngo sha mudufashe ino filme muri Kado Raveri na n'uyu mukobwa ntihagire uwupfa, eka na Chris koko, kuko uyu mukobwa Chance turabibona ko neza niba mumwima azohitamo kumwica kugira bamubure bose, kuko agakobwa kazananye inzigo mbi yo gushaka kwicana, yo gushaka kugira nabi uwo yokwibaza ko yomutwara umugabo. Rero ibi navyo ni ibintu dukwiye kurabira hamwe. Hehe, turabe, turindire turabe mbega aba bakobwa babiri ninde azotsindira Chris koko, ninde azotsinda uwundi, ko bose bazananye ikibi, kandi Kado nawe tukaba tumumenyereye ko ibyo bintu ari ibintu byiwe. Ehe, we gumana natwe mu gice c'indwi n'ica gatandatu byose uraje ubirabe, uryoherwe kandi wongere ushime, koko ndazi ko ebi bizogushimisha. Urakoze we wadukurikiranye kuva ku ntango gushika kw'ihirizo. Tubandanye gusangira ivyerekeye ino filime ya Gatsirikwa Nigahiri, koko ndazi ko iyi izokubera iy'umwaka, iguhanura kandi ikakwigisha byinshi. Ciao ciao, bandanye gufyonda subscribe canke s'abonner ngaho nimba ushaka amakuru y'ibintu bya filime eka bigezweho muri rusangi. Murakoze cane.